Noswaith dda, chroeso i Fethesda. Wel, yn union, maen nhw'n deud mewn erthigol yn ddiweddar fod canu yn codi'n clona ni, yn gwneud ni'n hapusach ac yn fal mirenaid. A dyna pam dwi yma yng Nghlwb Criced Bethesda. I sgwrsio efo chi, hogi ar bonc, a dwi'n mynd i dorri ar eich traws chi tra bod chi'n canu fan hyn. Alun, canu efo'ch gilydd ers blynyddoedd maith, ond yn fwy na hynny, ydych chi hefyd yn aelodau o Gôr y Penrhyn yn dydych chi. Felly, ydy canu yn gwneud chi'n hapusach pobl? Yn bendant. Da ni bod yn hapus, da ni cael cymdeithasu, a mae o yn bendant yn cadw ni'n ifanc hefyd. Enghraifft, mae Gareth Wncw yn 105, a mae o dal i ganu. Mae Walt yn tanu mi 90, ac mwyn cael pobl eraill i fod yn hapus ac yn ifanc hefyd. Mi fydda ni, pan da ni'n canu, da ni'n mynd â llyfrau efo ni ac y roed i'r gynulleidfa, a wedyn maen nhw'n cael ymuno hefo ni, fath o'n wneud mewn tŷ tafarn ers talwn. Ie, a hyfryd ydy gwrando na chi'n canu, mae rai fi ddeud. Walter, rwan ta, yr enw hogi ar bonc, dwi'n gwybod bod chi'n byw mewn ardal chwarelyddol, felly os na arfydd y cad o hynny? Oes, mae'n reswm digonol, ddim reswm am y heis o gwbl. Mae'r... yn y chwarel, yn y dechrau'r ganrif cyn dwytha, mi oedd yna bonciau lefelau yn y chwarel, a ponciau yn cael ei galw, ac oedd yna ar bob ponc, mi oedd yna barti canu, a felly da ni wedi cymryd yr enw hogi ar bonc. A rwan ta, da chi'n mynd ers 20 mlynedd eleni? Da ni'n edrych i dad, ond mae rhain o'n ni, hyn, da ni'n mynd i ddathlu yn Haerfyrddin eleni, a dwi'n meddwl na twm sydd wedi trefnu'r daith felly fel chi ag air. Ie, wel gewch chi sôn am y dathliad mawr, mae mae'n mynd i fod yn dathliad. O, dim yn saff o dathliad mawr, a byddwn ni ddechrau dweud bod ni am fynd. Byddwn ni enwa ymlaen a siarad efo bobl lleol, a felly, ac i rwan, mae yna 44 yn mynd. Da ni'n gorfod cael 2 western i gilydd, ac bydd o'n amser da i ddathlu'r 20 mlynedd. Ie, a'r nosweithiau ffwrdd ta'r canu sy'n gwneud chi'n hapus go iawn, hogia? Wel, y ddau, swn i ddeud, de. Swn i ddeud, hefyd, swn i ddeud. Wel, dwi'n mynd i'r sgwrs y sydyn efo yma efo Bryn hefyd. Mi ydych chi'n griw reit international erbyn hyn, achos da chi wedi gwneud lot o bethau dros Glawddoffan, do? Do, tad. Da ni wedi bod efo'r cor mewn llawer i wlad gwahanol. Byddwn ni'n America. Ddiweddar iawn, byddwn ni'n Blackpool yn lansio CD Damon Albarn, wedi gysylltiad arall efo ni. A prawn ma, byddwn ni fel yn Titchmars yn Castell Penrhyn. Wel, a hynny ar gyfer rhaglen dyledu Saesneg o'n i'n clywed fod chi'n griw prysur iawn, ac ar ben hynny gyd, mae yna album newydd alun. CD newydd pesta bach ni. A hynny i ddathlu'r pen blwydd. Yn union, 20 oed. Wel, da ni'n mynd i ofyn i chi rwan i ganu ni, achos dwi'n meddwl fysa pawb adran licio clywed y lleisiau bendigedig yma. Be ydych chi am ganu? Da ni wedi ganu strydoedd a bestalwn. Dyna fo, a mae ar y CD newydd. Ffwr â chi, a swn i'n deud, Gymru fach, fod canu yn fal mirenaid. Sa chi'n cytuno? Rhwng y môr a'r mynydd y pell bell yn ôl, a'r noson braf yn y gwanwyn, a'r hogiau ysgwad yn eisgidiau roc ar ôl, a bys bwcheli a'n gychwyn. Daw golau arau ymlaen fesul un, mae'n glid y marcen y roial. Dwi'n gweld yn glir ar y cwyd yn glir, eisteddoedd a beth salw. Amser maith yn ôl. O, hyfryd.